Nagkataon. Hello po. Maupay nga adlaw, maupay nga gab-i. Good evening, magandang gabi. May train doon. Ayun. May train. Tapos nag-ring yung ano, tama-tama an aton pag ano, balik. So, adi na liwat kita nagkakalakat. Open it gate dida. Ay, may-ada iton ayaw nga dako. Siguro. Kuman na hira. Gumawas. Nagkalakat. Adi, kalakat na liwat. Kalakat. Sige la am kalakat. Adto an ko ano, simbahan. Simbahan tapos it mga ligo dito, may kuan, may mga nakalubong. Man. Maupay na kay kuan. Masirak. Di ba? Waray, waray, ano na, waray nga, ano, live. Waray vlog. Ito, lambong. Aton lambong, oh. Naka-jacket, ngan naka-bonnet. Ayan. Adi, so, didto, garahe. Ito nga may blue. Ada pirmi nagpapahangin hit kuan. Hit gulong hit ak sasakyan. Ito didto. Tapos, didto eskwelahan na siya nga Mangiras Kabataan. Tapos, kung makikita niyo, diri naabot nganhi. Ayun. Adto didto kuan, train track. Taas man gud. Kuri it kuan putot kay linakit. Dida. Ambot diri nakikita niyo adto. To. Tapos, ayan. Iya sasakyan, nagbabalik iya color. Baga hit kuan. Ano ngani adto na? Ano ngani adto na? Adto niya kuan, nagbabalyo ang color. Basta may-ada. Diri ya, B. Ano ba ito ngaran? Basta. Wait. Wait. Let's go na, come on. Okay. May nagda-driving license. So, ini dinhi kami naboto pag ano, dinhi. Dinhi kami nabotar pag election. Pero, nati kadakpak boses. Dinhi. Dinhi kami. Dida, ambot ko na siya lagi hapya na. Kay nagpa-register kami nga kuan la an pagboboto through post. Di, so, ipapadara na la an kuan, balota, kaman. Amo na la ginsi-send back. Waray bayad, libre, syempre. So, adi ko na anhi David, ginpurot na ito ng mga basura. Diri kasi ako nagkakapurot. Labi na kung para nag-vlog kita. Kahuman. Adi na kita, harani na. Harani na kita. Ano daw, slow connection. Data la kasi it akon gamit. Tapos, dinhi liwat, dinhi hi David nagmumulay hin snooker kada Lunes. Come on. Tapos, Pinat, walk slowly. Remember your paw. So, madamo basura nga ada, uy. Unahan ni David lagi, pinanmurot na iton kamay, ginbutang na ada it basurahan. Para iton delikado kasi yan, sasakyan. Pag Napulupot iton hit ilarom sasakyan. Delikado. So, ano, mahangin na la didi. Mahangin, mahagkot it hangin. Di. Ako ito pa. Uy. Ata. Nag-aano. Katutak irog na ba? Maina na sila basta sa pilitan. May tae dida, oy. Kami. In hiya cherry blossoms, pero nananahon pa la, waray pa bukad. Nagtitikang na panahon. Kahuman, dida liwat, it nga naatop, kuan, ada iton kami napa-check up hin may mga sakit. Yan. Dida, asya, dida it amon doktor nga ada dida. Man, waray vlog ini ha, waray. Kay magpa-practice na kita, kay mga sunod nga semana, waray na it aton vlog. Bangin dinhi ha Facebook, ngan ha YouTube. YouTube ko. Madam Pango Vlog. Usahay akon ginbabalhin-balhin, Madam Pango, Madam Pango Vlog. Kasi may-ada kapareho nga kuan, nga channel. Kahuman, it ira subscribers pareho, uupat la. So, iyan. Harani na kita. Harani na kita dinhi ha balay. Pag, wala, may misay. May misay didto, waray kita ini pinat. Pag tipakadto pa la hit lalaktan, inya duduha, ginhihila ako. Pero pag tipauli na, ayan. Usahay ngani kon nagamit ako sasakyan, pero usahay diri na iharaw hasta sasakyan. Naabot na kami, nauli. Yan, yan, yan. So, mother and daughter, mother and daughter stays together. Ayan. Sometimes they fight, but they are best friends. So, adi kita may Braarud. Ambot ko na ani pagngaran hiya Braarud. Siguro it iya shape. I don't know. Kahuman. Ini hiya, bag-o pa la ak dinhi, ano niya? Pub. Pub. Pero yana, opisina na. Tapos ubo kita daw. Mga tulips. Oh, tulips, ano? Ano ngaran ini? Daffodils. Tapos it mga kahoy, mga ano, iton cherry blossoms. Kana. So, adi, tikaharani na talaga kita. Tikaharani na kita. Bung, bung, bung. Du, du, du. It aton exercise kada adlaw. Must na exercise. Kasi kon diri gumawas, mag-uli na duduha. Magpipinanuan. Kikinulit. Mag-iinusig. So, diri kita maupay ito niya na panahon. Anay. Anay, Pepper. Ikon. Wait, wait, wait. Okay. Ano ba? Hala. Nice. So, kana, adi na kita, nakauli na kita. So, adi na kita. Damo salamat. Ani na kita. Nakauli na. Iton kinahanglan ko panguhaon it nga mga bukad nga brown. Kay para pag spring na, mausbong liwat iton panibag-o. Siguro, not today. Kasi may ano, may mas importante ako nga hihimuon. Yan, diri ko pala lalagay. Money plant, guys. Oh. Di ba? Nakaano la hira, oh. Ano to? Hatag han akon friend. Adto gihap, hatag han akon friend. Birthday gift. Money plant hiya. Tas may mga kawayan ngadi, oh. Kawayan nga nakapatla para diri hiya, para diri magkalat it iya gamot kay kuan, delikado. So, yan. Damo nga salamat. Bye-bye, Pepper ngan Peanut. Did you enjoy your walk? Did you? Okay, oo daw. Kay it ira mga ikog, oho. O, sige na, bye-bye na. Damo nga salamat. Kita-kits sa susunod na lakad-lakad. Bye-bye.